Si tú tienes una tos que ni tú mismo la aguantas, una tos que te está obligando a salir de la oficina, una tos que tú no te estás sintiendo cómodo ya, pues más jarabe que has tomado no se te ha quitado la tos. Yo te tengo un remedio natural. Esto está viral, señores. Y aquí nada más hay que mezclar miel, sal y limón. Y yo creo que la mayoría tiene eso en su casa. Solamente 2 cucharadas de eso te van a quitar la tos de inmediato. Tú vas a empezar a dejar de toser. Y no solo eso, sino que te va a ayudar a que tú puedas combatir la gripe también. Es un remedio sencillo, pero poderoso. Por eso está viral. Pruébenlo.